yo luché para que otra persona sorda no tenga que pasar lo mismo que pasé yo, que pueda pasar una educación, digamos, que no esté enfocado en el habla, que se vea algo más, ¿no? Además que ser una persona sorda. Un sordo que hable lengua de señas estaba mal visto, en el cual estaba prohibido, en el cual el mayor logro que podías tener vos de tu hijo sordo es que pase por oyente. El padre no proyectaba que tenga una familia, que se case, que se reciba de algo, no, lo que proyectaban era que hable. Listo. Buenas, ¿cómo están todos? Estamos en un programa más de Algo me hace ruido. ¿Cómo están, chicos? Espectacular. Bien. ¿Cómo andan? Hola, ¿todo bien? ¿Cómo andan? Escuchame, hay alguien que no conozco acá. Sí. ¿Quién es ella? Bueno, ¿te presentás? ¿Quién soy? Sí. ¿Qué es eso? Bueno, mi nombre es Daniela Gómez dos Santos. Mi seña personal es esta. ¿Sí? Como saben, soy persona sorda, bilingüe. Sorda bilingüe significa hablo tanto de manera oral como de manera señada. ¿Sí? Por eso decimos bilingüe. Ahora, obviamente, en ese bilingüismo hay un multilingüismo en realidad. Porque hablo también lengua de señas brasilera, lengua de señas americana, o sea, hay más lenguas. Pero el bilingüismo sería oral, lengua de señas. Tenemos la top, tenemos. La mejor de La mejor la tenemos acá. Bueno, me manejo con lectura labial, con intérprete, y en este caso también tenemos acá un subtitulado. La herramienta de tecnología de hoy es divina. Un subtitulado en tiempo real. ¿Es una aplicación para la gente que no sabe? Es una una aplicación, más que una aplicación, está calibrado de celu. Es una herramienta de WhatsApp hay uno que si vos le hablas escribe lo que vos decís, ¿puede ser? ¿Algo parecido a eso? También, sí. Ah. Por ejemplo, me mandan muchos audios, porque a veces son medios prácticos para mandar audio, y tengo una función en la cual abajo del audio me lo va transcribiendo todo. Ah, no, qué golazo. Sí, Es más, mi celu mismo, veo un video o algo y me va transcribiendo todo también. Bien. Genial. Está bueno. Daniela, ¿nos contás un poquito a qué te dedicas? Acá me dedico. Sí. Muchas cosas. Bueno, acá en Zona Sur soy parte del equipo de inclusión de la Universidad Arturo Jauretche, UNAG. Perdón, se seña, porque eso se me escapa. Sí, Voy a hablar dos lenguas a veces al mismo tiempo, se me escapa. La UNAG, sí, soy parte del equipo de inclusión. Después explico un poco qué es el equipo de inclusión. Estoy dentro del equipo de interpretación del municipio de Quilmes, dentro del área de desarrollo social en INES. También soy profesora de lengua de señas de escuelas secundarias de Urbano y asesora y mediadora sorda, o sea, depende de cómo lo vean en el rol. Coordino equipos de interpretación en el ámbito político y ahora incursionando un poco en la escena de lo que es la música. Que es Italia. Bueno, bien. Estás entretenida. No me aburro nunca, porque tampoco duermo. No sé qué es dormir. Eso no me gustó mucho, pero bueno, bien. Sí, uno quiere hacer todo, pero la vida es una, me faltan horas, pero bueno. Bueno, nosotros en este programa tratamos de orientar y también de compartir con aquellos que nos siguen un poquito de cada tema. Y hoy nos tocó hablar del mundo sordo. Mundo sordo. ¿Sí? Ese es el título. Es nuestro título del programa. Cuánta gente sorda, ¿no? Claro. O vos de tu experiencia. Claro. Experiencia, claro, un mundo sordo. Veo si un mundo sordo a mí me viene. Los sordos son los más a hacer algo, hace mucho decían. Que algo que me pasa a mí al ser bilingüe, porque yo me crecí oralizada. ¿Sí? Y yo tengo Preguntar cómo es que vos siendo sorda hablás. acá, a ver cómo lo ves. Crecí oralizada, pero en una época, yo tengo 38 años, en el cual un sordo que hable lengua de señas estaba mal visto, en el cual estaba prohibido, en el cual el mayor logro que podías tener vos de tu hijo sordo es que pase por oyente, ¿sí? O sea, qué lindo, qué hermoso, ¿no? O sea, el padre no proyectaba que tenga una familia, que se case, que se reciba de algo, no, lo que proyectaban era que hable. Listo. ¿Se entiende? Realmente, que pase como si fuese un actor, ¿no? Oyente. Eso fue otro contexto. Ahora, yo milité durante muchos años y se logró por suerte en el año 2023 la ley 27.706, que es la ley de lengua de señas argentina.
en el cual se reconoce a la lengua de señas como una lengua oficial. Hasta ese momento había 2 países en el mundo, éramos nosotros y Guayana, nadie más, que no reconocían a la lengua de señas como una lengua oficial, sino que creían que era algo así como gesto, como los mismos, ¿no? Que no tenían formato. Es algo muy fuerte, porque de esa ley, sin esa ley, había muchos derechos que no podíamos pelear. Para que ustedes vean, no sé, la lengua originaria, no sé, quechua, sí se reconocía, y por lo tanto les correspondía como derecho de lengua natural un montón de leyes, por ejemplo, en el ámbito educativo, ¿no? Que se les respeta su ley. Y como que estaba todo en el aire. Claro, todo en el aire. Al no tener la ley, la lengua de señas como lengua oficial, había un montón de leyes y derechos que eran vulnerados. A partir de que se reconoce, ahí podés reclamar un montón de cosas. Te incluye en otras leyes. Fue algo muy trabajoso, costó mucho. Era muy gracioso, porque hay gente que me decía, Dani, pero África tiene. África, me dice, ¿tiene ley de lengua de señas? No te importa. Sí. Decía yo, hasta África tenía. ¿Me vas a decir que en el Congo tiene? Sí, lo tiene en la Constitución Nacional, decía yo. Y acá todavía no estaba reconocido que una persona sorda pueda hablar su lengua natural, que era la lengua de señas. Realmente muchas veces me felicita, te lo digo, ay, qué bien que hablas, o hablas, no sé, a veces me grito o hablo muy bajo. Pero la realidad es que es muy solitario el mundo cuando uno está siempre esforzándose por comunicarse, esforzándose por hablar bien, por modular, por usar la lengua. Usar la lengua, yo recién usé la lengua a los 21 años. Hablaba todo de garganta. Todo eso es como un esfuerzo y es sufrimiento, la verdad fue sufrimiento. Del otro lado se ve el logro y dice, ay, qué lindo, qué hermoso, te felicitamos, pero no. Yo luché para que otra persona sorda no tenga que pasar lo mismo que pasé yo, que pueda pasar una educación, digamos, que no esté enfocado en el habla, que se vea algo más, ¿no? Además que ser una persona sorda. En tu formación en la escuela, ¿cómo fue? ¿Cómo fue? La educación especial que todavía se está haciendo, ¿ya? Total. En el momento, en los 90, que ustedes piensan, en los 90 lo que era, yo vivía en San Antonio de Padua, Merlo, nací en San Antonio de Padua, Merlo, vivía en Parque San Martín, es un pueblo de Merlo, zona oeste, al otro lado. No había escuela para sordos. Había escuela, hogares, talleres, más de, como tú, una mezcla, que ahora volviendo otra vez. Pero nada formal. No, aprendían más, lavarse la carita, ¿viste? La vida diaria. Claro, autonomía un poco más de limpiarse la cola, no sé, cosas así. Mi mamá no estuvo muy de acuerdo. Luchó para que yo vaya a una escuela común, una educación común, pública, sin estar la ley de inclusión en ese momento. Fui en primer momento porque no me aceptaban los jardines públicos, a jardín privado, porque el jardín encima no era obligatorio en esa época. Claro. Y después pasé a escuela primaria pública, secundaria pública, universidad, terciario público. La educación pública me dio un montón. Sin intérprete, sin un acompañante, sin nada. Una lucha. Claro. En la primaria tuve maestras muy, pero muy dedicadas. Tuve gente, dos extremos, ¿no? Me ha tocado en algún momento, no sé. A mí me entregó mi diploma cuando terminé, en su momento estaba el polimodal, terminaba el noveno. Sí, no. Bueno, yo fui la primera tanda del noveno en esa escuela. O sea, esos inventos que estaba creando, ¿no? El noveno me entregó el diploma y ya estaba jubilada en maestra de primer grado. Vine especialmente por eso. Ella luchó un montón por mí. En ese momento estaban los gabinetes que tenían fonoaudiología. Yo pensé que era para todo el mundo, que todos los chicos oyentes, sordos, quien venga, sufría la fonoaudióloga, sufría el equipo de orientación. No, era yo la que iba todo el tiempo. La mitad de la escolarización la pasaba ahí. Que los cartelitos, los ejercicios de fonoaudiología, que la rosa, que no sé qué. La R no me sale, no me va a salir nunca más en mi vida.
Ya está, me reuní. Ni se nota. Ya no busco ni sinónimo, ya está, soporten, entiéndame. Pero esa maestra me acuerdo que en un momento había cruzado, ella decía, es sorda, es verdad que es sorda. Pero ¿qué pasa? En un momento no me creían porque yo ya había empezado a hablar bien. Y leía mucho los gestos. Entonces, no, vos escuchás. Hay una compañera, Mel, que cada tanto vos escuchás, porque vos entendés todo. Es una cosa de no entender esto del mundo visual que se ve. Ustedes, aunque no hablen lengua de señas, con el cuerpo, con los gestos, incluso a veces hasta señan, no se dan cuenta. Hacen señas. Todo el tiempo. Todo el tiempo. Todo el tiempo. Uno es textual. Es gestual. Claro. Y sale de manera natural. Sí. Entonces no me creían. Decían que era distraído. Capaz que tenía algún problema intelectual, no sé, ¿no? O rebelde. Sí, no, más que insistía. Es sorda. No me creo, no creo. Iba a rehabilitación del lenguaje, iba a los fonoaudiólogos, sobre todo, no me creían. Ella no insistió. Vos aprendiste a leer los gestos a la fuerza. O sea, o alguien te dijo, che, fíjate esto. ¿Cómo te diste cuenta de esos detalles? ¿O cómo se dio? Yo creo que es una cuestión de adaptación también a veces, ¿no? Uno creo que se adapta, no sé. Yo nací sordo. Hay dos tipos de sordera siempre. La sordera que se da de nacimiento, la sordera que se da después de nacimiento. Antes de nacimiento la gestación, después de nacimiento. Yo nací solo. Al nacer sorda yo no te puedo decir qué es no escuchar, qué es escuchar, Claro, tener la cómo aprendí, cómo, no sé, porque crecí así. Hay cosas que yo hasta cierto momento de mi vida pensé que eran normales y que después más grande, eso le pasa con cualquier discapacidad. Que después cuando son más grandes empiezan a percibir lo que es ser disca. Sí. Claro, que yo me acuerdo una vez, no sé, hacer ejercicio con un otorrino que yo odio. Odié y no sé si para mí ya debe haber fallecido porque era muy viejo. Pero era el hombre más mala onda del mundo, más frío. Le tenía un miedo. Le mando besitos. Un miedo le tenía el hombre. Venía, hacía ejercicios y a propósito se tapaba la boca. Claro, para hablar con mi mamá se tapaba la boca. Malo, ¿viste? No me enteraba de nada. Una vez quería hacer ejercicios de ponación y decía, bueno, Carolina es mi hermana. Carolina escucho. Réplica, ¿no? Bueno, de inventar hace unos voz. ¿Y yo qué dije? Mi mamá escucha, mi papá escucha, yo escucho. Me dijo, no, vos no escuchás. Enojado encima de la cara, fea, ¿viste? Vos no escuchás, vos mirás, vos lees. Es como que a mí me cayó la ficha lo que era no escuchar. Soy distinta. Claro. Hasta ese momento yo no me veía distinta. O sea, yo creo que en todas las personas con discapacidad, cuando nacemos con discapacidad pasa esto. No vemos la diferencia, claro. La diferencia la vemos después con la edad, con el tiempo, en la escolarización. ¿Sí? Claro, en la escuela, además cuando estamos en algún programa de inclusión o algo así, se nota mal. Pero si no ves la diferencia. ¿Vos creces? Así. De verdad. En lo social, en amigos, en salir, me voy a anotar en esta carrera, voy a hacer esto. ¿Cómo fue? ¿Cómo llegaste ahí? Yo sé que es re amplia la pregunta, Es pero un montón. cuando vos quieras. El inicio. Claro. A los 20 me hubiesen preguntado esto. Era más corto. Bueno. Sufrí mucho. Sí, sufrí mucho de educación primaria. Mucho aislamiento. Mucho de dejarme de lado. Mucha problemática de ese tipo. Imagínense, bullying en los 90. Sí. Era el bullying, de verdad. Era bullying. Sí. Y era bancátela, acá no había en el consejo de convivencia, charlas, no nada. Y nada, pelear, chao. La misma vez, me tocaba una maestra una vez que fue tremenda. Y yo la quería, después que nada decía, "Pau". Pero bueno, yo la quería cuando era chica. Pero me acuerdo de cosas ahora y digo, madre. Pero sí, la primaria la pasé muy mal, no la disfruté. Aprobé todo, ¿sí? Lo sufrí bastante. Odiaba solamente, era flaca, pero odiaba las clases de educación física. Las odiaba con todo mi ser.
¿Por qué? Porque el profe de educación física daba instrucciones y a veces a medida que vos estás haciendo la actividad sigue dando instrucciones. Claro, la pavota estaba en otra, parecía. Claro. Entrabas a correr y corría, correr. Claro. A veces decía, vuelva. Claro. Lo sufría, claro. Y después, imagínate, la cargada. Oh, pero Sí. y duraba. Me acuerdo de una puntual de abdominales que fue graciosísima. Una vez que la cierran los ojos, daban tal cosa. Yo cerré los ojos, nunca más lo abrí. Claro, estaba esperando a que me avisen. El profe, evidentemente, no se Muy daba cuenta. obediente, muy obediente. Y se me dice, cerrá los ojos. Bueno, cerré los ojos, estaba esperando a que me avisen. Hasta que en un momento me tocaron. Mira. Claro, sufrió las clases de educación física, sufrió mucho. Educación física, llegué a recuperar una vez solo en diciembre, al último. Pero nunca repetí ningún año, nunca nada. Lo que tiene también que no me distraía, leía el texto y leía el texto. Eso es una buena. Claro, la buena. Me sentaba delante de todo para leer los labios y el pizarrón. Entonces, acá pasaba algo, no me enteraba. A ver. Después de la secundaria, por suerte tuve un grupo humano muy lindo. La pasé bien. Vos ya hablabas Oralmente, siempre oralmente, sí. ¿A qué edad empezaste a...? Siempre hablé. ¿Más oyente? Oyentes, los dos. Oyentes, los dos. Siempre hablaste. Siempre oral. Te pregunto desde la ignorancia, ¿o que Oral. te dio naturalmente? No. O sea, claro. Me obligaron. Sí. Siempre oral. Por suerte andaba en un grupo en secundaria que incluso hasta muchas veces me equivocaba o se daban cuenta que usaba sinónimos para no decir ciertas palabras y ellos mismos me ayudaban, ¿no? O, Vanela, no quiso decir esto dijo, y me lo decían, pero fuera del bullying, caga y Amigos. amigos, compañeros incluso, no amigos. Pero tuve un grupo bastante bueno. Después pasé a la UBA, primero, no me recibí, hice 3 años de contador público, muy bien, pero era mucho sacrificio, no estaba de tecnología de ahora. Estamos hablando 2004, 2005, 2006, 2007, por ahí, sí. Yo terminé secundario en el 2004. Creo que 2004, ya me estoy pensando en la fecha. Bueno. Lo que pasó fue que en ese momento era la grabadora de cassette. Sí. Presupuesto en pilar. Yo soy una hija de un obrero de demolición. La plata, no me sobraba, imagino. Una ama de casa. Cassette, grabadora de cassette, porque no estaba ahí, esto harás. Sí. ¿De qué te quejas, digo? Era grabadora de cassette, grabar las clases, encima había que pedir un permiso especial a cada profesor para grabar las clases. Tenía un profe que me encantaba, Chipi Castillo, que es candidato de Frente de Izquierda. Él era mi profe en la UBA de sociología. Y él me decía, tengo que decir algo que no estaba permitido. Pará un poquito, a ver. Apagaba, me lo decía, después lo volvía a aprender. Era graciosísimo. Porque nada, a veces, ¿viste? Se estaba escribiendo un libro y tenía que decir una frase de un libro para que después no le copiemos el libro. Después había otro profe de sociología también, no me acuerdo el nombre, me acuerdo la seña de persona que le habíamos puesto, que también, o sea, muy buena onda el profe, me tocó un profe muy bueno. Pasa que en la UBA no éramos 20, 30. Sí. El aula de la UBA, un montón, capital. ¿Y cuántos sordos compañeros? Ninguno. Vos sola. Yo sola, porque eras vos contra el mundo. A eso iba, siempre solista. Eras vos con el mundo, porque los sordos que conozco que llegaron a una carrera a la UBA así, también fueron solos. Que fueron solo, grabador, y después es un laburo. O sea, era con el grabador, que la clase duraba 2, 3, 4 horas, y todavía está con el Carlos. No sé cuántos casé virgen, así una pila era. Sí. Todavía los tengo. Y era grabar, llegar a mi casa recontra tarde, porque ahora tenemos la ventaja de las universidades de conurbano. En ese momento era, o te vas a Capital, o te vas a Capital. Sí. Sufrís el tren Sarmiento y si no te gusta, no hay otra. No teníamos esa ventaja en la universidad de conurbano. Llegaba a mi casa recontra tarde. Era antes de la tragedia de Sarmiento, el tren andaba muy mal, muchas veces estaban los remises truchos, esos que tenías que pagar para vender en qué grupo,
para volver a mi casa a 11 o 12 de la noche. Era tarde. Los horarios de la UBA encima 2 horas acá, 2 horas allá. Sí. Era completamente inaccesible, ¿no? Para la clase laburante. Y llegaba tardísimo a mi casa, mi mamá, con solamente primaria completa, mi papá, que se tenía que levantar a las 4 de la mañana, estábamos desgrabando audios Lo a escribí. la noche, Transcribiendo. porque claro, yo las clases las presenciaba, pero ¿quién tomaba apunte por mí? Porque si yo bajaba la mirada me perdía. Por eso el grabador. Entonces, entre lo que yo me acordaba, más lo que mi mamá escuchaba, mi papá escuchaba, íbamos pasando. Una punta de 1 hora, ¿en cuánto lo pasas? Lo tardabas 1 hora menos. Entonces era mucho laburo. Hubo un momento que mi mamá se enfermó y no pudo seguir. Y tuve que dejar. Se me hizo imposible, se me acumulaban los cassettes. Tuve que dejar. Un trabajo en equipo. Era un trabajo en equipo. Una mamá de 10. ¿Eh? Una mamá de 10. Sí, se sacrificó muchísimo. Muchísimo. Daniela, yo creo que todo el esfuerzo que vos nos contás se fue reflejado en lo que sos hoy vos. El sacrificio que vos hiciste, prestaste atención el doble de una persona que estaba al lado tuyo. Y es lo que vos sos hoy en día. Cuando Puede al ser. fin pude acceder a una carrera con intérprete, porque obvio, lengua de señas, más allá de que no estuviese permitido, los sordos siempre buscamos el caminito para, en lo social o lo que sea, seguir usándola. Hasta cuando me rebelé. Porque decía, no, yo me voy a meter en esto y si no le gustan, entonces una persona que me pidió un favor, yo estaba haciendo la carrera de educación especial en Moreno, después de la UBA, me pude, dijo, me voy a lugar más cerca. No voy a poder porque cada vez se hacía más pesado, cada vez era más para grabar, mamá no estaba bien, yo era hija mayor, o sea. Y vos de cercano toda María. Claro, todo el día, porque tenían 2 horas a las 10 de la mañana, las otras 2 horas de 5 a 7. O sea, Terrible. Sí, sí. y después en un momento, 3er año, me tocaba en agronomía. La sede de agronomía, era maestras manos. Una vida. Comés allá, desayunas Viva allá. vivís, en la carpita, acá en el Sí. patio. Claro. Ahí también tuve buena gente, ¿eh? Gente con la que todavía sigo en contacto en la UBA. Muy buena gente. Fue a Moreno, y alguien me pidió un favor, había una carrera que no sabía que estaba, que era la carrera de intérprete, que todavía está, en el IF 27, Instituto de Formación Superior 27. Está en el Parque Chacabuco, adentro, en la Avenida de Asamblea. Está aviso, pues si alguien quiere estudiar para intérprete, todavía está. Ahora te Las Que inscripciones. no se escriban cualquier cosa. Es una carrera, dura 3 años, de lunes a viernes, o sea, no es un cursito, es oficial. Ahora tienen la ventaja de que el año pasado se abrió de la misma forma, uno en Moreno Una sede. y otro en La Plata. La Plata, el que queda más cerca. Sí, no sede, sino un instituto de la misma. Se abrió la del carrera. mismo programa. La carrera es carrera de técnico superior en interpretación de lengua de señas. Bueno, en ese momento había muy poca gente, nadie sabía que existía. Se iba a cerrar. Entonces me llegó un mail de una persona que conocía y me dijo, Dani, por favor, ¿te podés anotar? Aunque no lo vayas a hacer porque estás allá en Moreno haciendo eso, anotate por favor porque nos cierran, no sé, hay cripto es otra cosa. Bueno, me anoté, ¿viste? Dije, voy a ir a la charla, porque capaz que ven la charla, son 3 o 4, la charla introductoria, voy a ir a la charla, me recopo la charla. Y a la par que estaba haciendo la carrera de educación especial, empecé a hacer la carrera, me gustó. Lo que pasaba es que no hay, hasta la pandemia recién se creó, algo que a vos te habilite para ser profesor de lengua de señas. Que aviso, no solo el hecho de ser sordo te habilita para ser profesor de lengua de señas. Uno puede tener mucha experiencia hablando toda la vida en español y no por eso van a poder enseñarle español a un francés, no puedo ser traductora. Claro, tenés que tener conocimiento tanto formal de esa lengua, aunque por más que sea la lengua madre, y la otra lengua de la persona que va a recibir la clase. Entonces no había carrera para profesor de lengua de señas, pero te habilitaba a hacer la carrera de intérprete. Pero claro, yo siendo intérprete,
Imagínate, me ponen la tele en el cuadradito y me voy a quedar esperando. Porque si no escucho, claro. Era graciosísimo. Pero habíamos, en ese momento éramos, en mi corte éramos 2 sordas. Y en otra corte después había una chica sorda también. Eran como 2 primeros al mismo tiempo. Como hicieron esa campaña para que no se cierre, eran 2 primeros. Y así eso te habilita para trabajar tanto en equipos de interpretación como asesora. Ustedes ven en la tele, estoy diciendo la tele porque es lo que más vemos comúnmente. Sí. Más común, sí. En la tele hay recuadrito de intérprete, pero atrás de la cámara siempre hay un sordo. ¿Sí? Por ejemplo, no sé, a veces eso de deletrear, no, te tiro la seña de atrás, ¿no? ¿Cuál es la seña correcta? O si se está entendiendo o no, o cómo lo podés decir, cómo una ayuda. Bien. Los equipos de interpretación tienen trabajo previo, hay que reunir información antes, trabajarlo, o sea, no es ese momento, y también tiene un trabajo posterior. Termina y también hay que hacer las evoluciones, ver cómo es la mejor manera de decirlo, o sea, es un laburazo. Trabajo ahí atrás y además también de profesor sordo en ese momento. Profesor de lengua de señas. Es como la única carrera que te habilitaba en ese momento para hacer eso. Wow, Wow. un montón. Digamos, ¿Y eso con cuántos años? Esos son 3 años la carrera. ¿Pero vos cuántos tenías? Me mataste, no sé, Joven. perdí. Empecé del 2000 ahí, del 2009 al 2011, 3 años. Después empecé a Jabreche, pero vos eras joven. Vos. ahora no lo hago, le digo. Ahora no lo hago. Claro, a veces me dicen, ahora me habían invitado. Sos Claro, más joven. Sí. Viejísima ya. Re joven. En ese momento es trabajar, porque trabajaba en una gestoría, trabajar. Trabajaba también en escuelas, de cuando vos estás estudiando, te habilita. Ya trabajo. Claro, me habilitaba a tomar suplencia. En Moreno. Haces educación especial en la carrera y para eso y había social, salía todo, Dios, muy loca era. Porque encima la carrera esa era de 6 de la tarde a 10:30 de la noche. Ahora no te lo hago. Ahora no lo hago, viajar y toda la cosa. Después en un momento estaba trabajando en una fundación los últimos años ahí, cerca, una fundación de personas sordas. Era un montón. Ahora no puedo el día. Yo cuando es joven aprovechen, aunque son jóvenes, hagan todo. Hagan todo lo que tienen que hacer. Yo te quiero hacer una pregunta. ¿Cómo ves ahora, después de todo lo que nos contaste, cómo ves a los chicos de hoy en día en la educación, los chicos sordos? Los chicos sordos. Porque vos contaste tu historia en los 90, no teníamos la tecnología, no estábamos tan abiertos, era todo muy cerradito, ¿no? La discapacidad también estaba empezando. Hoy vos, ¿cómo ves todo esto? Claro, es un cambio que para mí todavía está como un proceso de cambiar, de terminar de cambiar, modificarse a la educación que sería la ideal, digamos. Creo que estamos justo ahora en un momento de proceso, de revolución, como lo está todo en cambio ahí. Esto, la tecnología La tecnología es un ayuda montón, muchísimo. es un montón. El fin de semana justo hablaba con una chica sorda que estaba haciendo una carrera y me dice, ¿vos cómo haces para hacer? Si supieses cómo yo hice las carreras, pensaba yo. Sacabas el cassette. No, y a veces trababa, sacaba la pila y ya, la pila. Y era un presupuesto. Casi dije que después para que no está la pila con la virome. Para retroceder. Y a lo que vamos, ¿no? La Claro, ahora la tecnología es un montón. Te facilita la vida Sí, porque nos acerca, nos acerca. Yo en este momento no solamente, bueno, o sea, si se ve, no sé si se ve, Sí, está el subtítulo, sino que también yo esto lo puedo copiar, poner en otra app que me haga un resumen por tema. Me lo agrupo por tema. Es una belleza. Un lujo, claro. Un lujo, no tengo una persona acá copiando, ¿no? Y por ejemplo, las personas que nos están viendo, si hay alguien en casa que tiene un familiar o un conocido, una persona sorda, ¿a qué tiene derecho durante toda su trayectoria educativa? Entre la pregunta y la tuya me mataron. Voy a responder las dos. Pero claro, la educación es un proceso, ¿no?
Lo bueno es que la tecnología avanza un montón, la perspectiva también. La perspectiva antes era muy médica, hasta allá un poco se sigue metiendo. Lo veo mucho el trabajo también los equipos de como mediadora lingüística. Mediadora lingüística como un rol al lado del intérprete en el área de desarrollo social y niñez del municipio de Quilmes. Es un equipo que hacemos con el intérprete. Que por más que a un sordo por acá del conurbano, lamentablemente, la realidad que se vive ahora es esa, le pongas el mejor intérprete, muchas veces el intérprete no lo entiende. Porque hablan lengua de señas, pero una mala lengua de señas. La de ¿sí? casa. La de la casa, la de la secu, la primaria, porque a veces no son la secundaria. Y esto lo voy a repetir y lo voy a decir 1000 veces, me voy a poner una remera que diga eso. La seño hace lo que puede con lo que tiene. Muchos le echan la culpa a la maestra. Y no es así. Una buena frase. No es así. Mm. Creo que pretender que una persona que hace una carrera, por más que sea orientada a personas sordas, tiene en la carrera 4 meses nomás de lengua de señas. Sí, eso es verdad. Yo con 4 meses de lengua de señas no hago nada. Y que después vayan a dar clases, ver todos esos temas. Ustedes, los intérpretes se forman un montón. Ver todos esos temas. La maestra hace lo que puede con lo que tiene. ¿Cómo hace para aplicar todo eso? ¿Qué hace? Muchas veces inventan señas, un código entre ellos. Buscan internet. Si ustedes viesen mis clases de lengua de señas, me dan de risa, porque copiar, a veces copiamos mal. Copiamos las manos y a veces es muy exacto. O sea, la forma de la mano, la orientación respecto al cuerpo, los gestos de la cara. A veces uno copia y no sabe que por ahí, esto solo que hizo el sordo ahí, valía. Sumaba o sacaba algo. Y no sé, de pronto me he encontrado gente que en vez de decir pueblo, dice fideos. Fideos. Que en vez de decir Argentina, dice un insulto. Anda. ¿Eh? Entonces, es muy difícil copiar videos. Y la zona se lo copia con lo que tiene. Después me encuentro con sordos que no saben decir documento. Dicen así, por ejemplo. Pero me doy cuenta que viene de ahí porque es toda una camada que usa la misma seña. Claro. Y le pregunto, ¿qué seña tuviste? Por lo general, pobre, están 3, 4, 5 años con la misma seña. Hacen lo que pueden con lo que tienen. Entonces yo digo que está complicado. Muchas veces no saben manejar la propia lengua de señas. La idea es que la lengua de señas es muy fresquita la ley. Fue en 2023, en abril. Recuerda que después vino este gobierno. Así que no se llegó a implementar. La idea es que se implemente, que la educación tal vez tenga más herramientas, que no solamente sea la educación, la salud, que siempre nos enfocamos en educación y salud, que sea también el ocio, que sea la vida diaria de cualquier persona, El trabajo. que sea más accesible. Claro. Pero bueno, falta un trecho ahora con que está pasando ahora. Es como que estamos más enfocados en no perder lo que ya estaba que en conquistar cosas nuevas. Eso sí. Lamentablemente, bueno, es así. Pero creo que la educación del sordo es bastante vulnerada por esto que decía. Y ahora de poco, como que las señas mismas. Tengo alumnas, pues yo doy clases de lengua de señas también, que van a aprender lengua de señas, pues se dan cuenta, son profesoras o maestras de educación especial, se dan cuenta que cuando ellos solo no puedan, van a tomar clases. Y la verdad es que les aplaudo, porque realmente eso tendría que estar en la formación. Que es lo que Poner en su bolsillo, poner tiempo, siempre que el docente remanda. Eso te decía que lo que nos pasó a nosotros fue eso, de tener alumnos que se manejaban con señas y nosotros, che, ¿cómo nos comunicamos con ellos? Están en el recreo solos, como vos contabas, ¿cómo sacamos charla? Y empezamos a aprender, fuimos de un curso, estudiamos en Brera, yo en Quilmes, y era practicar entre nosotros y practicar con los chicos y después pasaba esto, de que los chicos tenían la seña de casa y no la formal, entonces yo me aprendí una seña que decía, che, vago, está bien, vago. Y el pibe no tenía ni idea qué era. Claro, porque tenía la lengua con la mamá. Claro, exactamente. Claro, eso pasa mucho. Y yo en la universidad, en la UNAG, que aprovecho de decir que están abiertas las inscripciones, o hay cosas, pasamos el chivo después. Tenemos la idea. Videito, pasamos el chivo, el audio. En el equipo de inclusión, por ejemplo, trabajamos todas esas cuestiones. El equipo de inclusión está formado, es el único, la verdad, que hay acá en Argentina. Me atrevo a decir que es el único. Está formado por una ex directora
de escuela de sordos, o sea, es profesora de sordos, una profesora especializada en discapacidad visual, un equipo de intérpretes profesionales que fue a través del concurso, que son una más capa que la otra, cuando suelta que una sigue estudiando, trabaja en el CONICET, es antropóloga, o sea, una más capa que la otra, un tutor, perdón, un asesor sordo, que no soy yo, otro sordo, que trabaja con ellos. Después yo que soy tutora sorda, que trabajo con los chicos, los ingresantes. Y después una profesora de español como segunda lengua. No es que le ponemos una profesora de español que los alfabetiza con un intérprete, no. Es una persona que se dedica a eso, que sabe lengua de señas y habla con ellos en lengua de señas en la clase y explica el español, ven los textos universitarios y lo van formando. Es un golazo. Un lujo. Claro, es un golazo. Ellos ven los textos, por ejemplo, hay estudiantes sordos que nos hemos recibido ahí, me incluyo. Hay un capo, Walter, que él estudia más de una carrera, estudia 2 en la Jauretche. Una ya le faltan 3 materias para hacer la licenciatura, ya tiene el título intermedio. La otra está en proceso y encima ahora se le ocurrió este año para empezar la abogacía en Avellaneda. ¿Para qué tantas carreras? Pero bueno. Pero funciona el dispositivo. Y el trabajo mío de la tutora par tiene que ver con un poco de orientación y estas cosas que decías vos. Muchas veces las señas son las de la casa. Por ahí le pones el mejor intérprete, le dice Constitución Nacional, nunca jamás vio la seña de Constitución Nacional. Claro. De que Sí, explicar. sí. No es habitual en casa hablar de la Constitución Nacional. El vocabulario académico es un montón. ¿Y ellos tienen una intérprete dentro de las clases o se manejan con tecnología y después van a este equipo a ser asesorados? Intérpretes. Es un intérprete. El trabajo del equipo de inclusión si se van a notar, aviso, el equipo de inclusión es para personas sordas y ciegas. Está dentro del área de idiomas, que eso también es un montón. No está en el área de discapacidad, está en el área de idiomas. Y después está el área de discapacidad aparte, que también maneja esas cuestiones, que el dispositivo es el mismo más o menos. Nosotros lo que hacemos es cuando una persona se inscribe, que de manera virtual, declara la discapacidad, tiene que declarar que es persona sorda o persona ciega, y esa persona que declara eso, a nosotros nos llega un listado de esas personas, los contactamos, vienen a una entrevista. La entrevista en este caso es con la ex directora de Escuela de Sordos, o en el caso de los sordos, o con la profesora especializada en discapacidad visual en el caso de los ciegos. Y en esa entrevista, y aviso porque muchas veces me preguntan eso, no es que nosotros tomamos decisión de quién ingresa y quién no. No es para eso. Persona que tiene el secundario terminado, o está terminando el secundario ahora, es condición suficiente para ingresar con cualquier persona. Sí, nosotros no decidimos eso. Lo que se hace es consultar con esa persona cuáles son los ajustes que necesita para su cursada. ¿Cómo te manejas vos? ¿Necesitas intérprete? ¿Entendés el español? ¿No lo entendés? Mira, te tenemos esto para ofrecerte. Nos contactamos después cuando se inscriben a las materias con los profes Para orientarlo. para interiorizarlos, sensibilizarlos, que nos den el material que adaptarse, en caso de que hay video. No sé, nos ha pasado conmigo como alumna que una profesora de práctica nos ha mandado un audio que diga, escucharlo del audio y describirlo. Y era como, Claro. Imposible. describir lo que te parece. Al final era como que ella bajaba del colectivo, vos tenés que ver, a ver, entender, a ver tu concepto de qué entendías por lo que escuchabas. Era ruido de colectivo, calle, supuestamente, ibas caminando hasta que ella entraba a su consultorio y saludaba a todos. Imposible que el sordo haga eso. Obvio, no vamos a pretender también mismo la carrera, ¿no? No vamos a pretender que una persona con ceguera total sea cirujano. No. Siempre dentro de las carreras razonables. Sí. Así como decimos que hay inteligencias emocionales, no todos podemos todo. No, obvio. No todos podemos todo, tampoco para romantizar todo. No, pues está bueno ver el obstáculo, lo que es la barrera y decir, che, mira acá, tenemos esto, pero ya otra cosa no hay. Y ponerle el título de la tierra como para ayudar. Claro, si hay Ubicar ajustes, si hay ajustes para que se pueda mover en la carrera, se hace. Sí, no, claro, yo solo no voy a pretender ser profesora de coro, canto coral, porque Sí, sí. agarrarte. ¿Sí? Pero bueno, dentro de lo que se puede, se hacen los ajustes.
Después se les asigna un intérprete para toda la cursada. Desde que empiezan la materia hasta que la termina, tienen ese intérprete. En este momento tenemos, no quiero mentir, creo que son 5 intérpretes, me parece. Todas profesionales. Ahí pues son. ¿Y cuántos alumnos hay cursando en esta condición? En este momento, encima van y vienen, cada universidad es así, una materia, un cuatrimestre, después de cuatrimestre no. En este momento tenemos, te tengo que contar, Si te acordás uno, pues. 9, 10, estamos fijos Bien. ahora cursando. Bien. Pero después siempre están los que van bien, este cuatrimestre dejo, después Sí. tomo otro, me reescribo. Ay, hay como una cosa fluida. Qué bueno. Qué bueno saberlo, porque yo no lo sabía. Yo tampoco, ¿no? No, no sabía que ni las universidades podían tener la posibilidad de... O sea, este equipo se formó para eso. Ese equipo se formó a partir del 2020, justo antes de la pandemia. Qué bueno. En diciembre. Yo empecé a cursar antes y yo venía sufriendo porque pasaba que las intérpretes estaban en el aire solas, había 2, no eran profesionales. Pasa esto de que no saber, no sé por qué la lengua de señas, esto de que no sea como tomado como una lengua formal, no piden, por ejemplo, dicen, necesito un intérprete. Y dicen, yo soy intérprete. Y llaman a alguien. En cualquier lado pasa eso, hasta el día de hoy. Y no le piden currículum, no le piden título, ya creen que ya sabe. Y por ejemplo, nos ha pasado a nivel internacional, pasa eso, no es acá. El funeral de Mandela hubo un intérprete que no era intérprete, salió en todos los canales, pues. Sí, si lo buscan, hicieron memes con eso. Salió en todas las noticias, el intérprete trucho. Si vos lo ves como persona cerda, sepas o no la lengua de señas de ese país, en donde que no es lengua de señas, lo que está haciendo. Entonces, no sé, falta concientizar esto de que vean a la lengua de señas como una lengua formal. Estaría bueno que en la secundaria, que lo tomen como una materia, ¿no? Como se enseña inglés, también, ¿por qué no? Lengua de señas. Claro. Eso, algo que nos unifique a todos. Claro. En este momento hay escuelas con ese proyecto. Yo empecé, creo que es el tercer año, estoy dando clases de lengua de señas como una materia más, en el colegio Da Vinci en Berazategui, en el nivel secundario. Fue una experiencia hermosa, la verdad, es muy buena. Hay otros municipios donde está la experiencia llevándose a cabo, pero lo que pasaba era esto. Antes me decían, ay, ¿por qué no hay en todas las escuelas? Bien, ¿qué pasaba? Primero no era ley. No era recomendada, no era considerado una lengua oficial. Vos en la escuela no puedes dar algo que no es una lengua oficial. Exactamente. Segundo, no tenemos personas capacitadas para darlo. Si yo hoy por hoy digo, es ley que a partir de ahora todas las escuelas primarias tengan un profesor de lengua de señas. Es imposible. Claro. Sí, Primero, con el tiempo, supongo. los profesorados tendríamos que apuntar ahí primero, al profesorado en especial. A mí me encantaría que los profes Una materia al menos. Los profes tengan mejor formación en ese tema, ¿sí? Que no sea tan Sí, en ese y en todo. responsabilidad propia. Porque a veces es como que me parece que la formación también tiene como muchas carencias en todo lo que es. Eso es como que nos preparan como levemente y profundizar en esa parte, ¿no? Claro, que siempre decimos, no es lo mismo la teoría que la práctica. A la práctica te das el golpe. Totalmente, sí. Mal. Pero igual también que socialmente circule más la lengua de señas también va a ser un cambio grande, ¿sí? Porque que la gente a pie, digamos, vea eso, también aprendan una seña, que los sordos hablen mejor la lengua de señas, la puedan comunicar mejor en su familia. ¿Dónde se tiene que estudiar formalmente? Por ejemplo, Para hablar, para hablar, por ejemplo, hay una persona con sorda en la casa. ¿Dónde tiene que ir a aprender ese chico, esa chica, lengua de señas oficial? lo ideal sería que la familia lo aprenda. Lo ideal sería, claro, lo ideal sería que no esperemos que ese chico crezca a los golpes, Hay muchas familias. que sea la familia que aprenda. Sí. Claro, hay lugares, tipo, tiene que tener una resolución. Hay lugares puntuales. Hay referencia de poder. Esto que decía yo, te digo, la familia Sí. es muy triste. Porque muchas veces el primer contacto con su lengua, yo lo sufrí un montón. A mí me prestaron mucha atención.
Se tomaron el laburo de agarrar y que no ser una maceta en mi casa, digo yo. Pero hay muchos chicos que hacen de maceta en su casa. Le comunican más al perro lo que va a pasar que al chico. Es terrible. Pasa a nosotros. No molesta, no hace ruido, no jode. Sí. Queda ahí. Vamos a comer, lo haga, lo sentan en la mesa. Te vas a bañar, lo haga, le ponen el baño. ¿eh? Es horrible. No, pasa No en se la enteran de nada. Y el primer contacto que tienen con la maestra. Dice, mamá, ¿vos sabés la lengua de señas? Dicen que no. Y entonces ahí hay una barrera, ahí hay un choque, no un avance. Vos por más que le enseñes, pero la mamá tiene que aprender. Mamá, digo mamá por decirlo, ¿no? Claro. Porque estamos quinta referente, mamá, los padres, ¿no? Tienen que saber. Es terrible, es muy triste. Sí. Veo muchos casos de chicos que no saben cómo expresarse, de que no saben cómo comunicarse, de, no sé, niñez, por ejemplo, hay muchos casos feos. Y la gran diferencia entre un chico abusado que sabe expresarse, que tuvo oportunidad de saber su lengua, y un chico que no tuvo ninguna lengua, mi trabajo es terrible cuando pasa eso. Sí. Pero cuando no hay lengua, cae todo. No hay comunicación, claro, no hay No nada. hay comunicación. No se puede hacer justicia, porque Es un montón, es un montón. Es muy triste de ver cómo ese chico, justo en la etapa, digamos, primordial donde se forma el lenguaje, la comunicación no la tuvo. Claro. Que es la primera etapa de la comunicación. Es terrible, muy fuerte, muy fuerte. Para no irnos llorando. O sea, queda poco Una tiempo. cosa, ella me decía dónde estudiar. Así como norma, si el lugar dice lenguaje, no, ok. es lengua. Ya estamos. No, bueno. Si el lugar te promete que vas a hacer un intérprete, con pocas clases, no. Siempre por lo general, como mayor referencia, yo digo que son las asociaciones de sordos. Pregunta de las asociaciones de sordos. Ok. Asociaciones de sordos que estén afiliadas a la CAS. CAS es Confederación Argentina de Sordos. Porque hay muchos lugares que se dicen llamar asociaciones de sordos y no son asociaciones de sordos. Ok. Son entidades para recaudar dinero. Muchas veces dicen asociaciones de sordos, ni siquiera hay sordo. Es gracioso. Tenés directores, presidentes, lo que sea, que no son sordos. En la Asociación de Sordos de Quilmes, acá que está, la más cercana creo que es esa, ahí puedes ir. Van sordos de Varela, de Berazategui, hasta de La Plata. Pues gratis. Ahí, digo, poder ir y preguntar, mira, este curso, ¿está bien? Después, aparte, el municipio de Quilmes da cursos gratis, abiertos para la comunidad. Son las carreras. Las carreras, yo creo que es un golazo, pero son todas gratuitas. Las 3 carreras que nombré con título oficial. ¿Las puedes nombrar de nuevo? Sí, tenés el IF 27, el Instituto de Formación Superior 27. Después tenés el Instituto de Moreno, no me acuerdo el número ahora, pero si googlean Instituto Carrera de Intérprete de Lengua de Señas, sale Moreno y después La Plata. Esos son los 3 acá, Gran Buenos Aires, que son gratuitos, completamente gratuitos. Además, pienso que si vos tenés tu formación, no sé, ingeniero, y hacerle el intérprete, ya podés conseguir otro trabajo también. Muchísimo laburo. Muchísimo laburo. Así que si tienen una carrera y quieren tener otra carrera, háganse intérprete y ayuden a la gente. No, hay muchísimo trabajo, muchísimo. Con decir que yo soy asesora de equipo de interpretación y todos los días me están mandando intérprete, me imagino, y estoy buscando, y no llegamos, y no encontramos, y estoy ocupada. Hay muy pocos intérpretes profesionales. Los intérpretes se forman en diferentes ámbitos. Entonces, por ejemplo, un ingeniero tiene su ámbito. Claro. Va a haber laburo, o sea, hay mucho trabajo y hay muy pocos intérpretes, lamentablemente. Nico, la última. Como para cerrar, pues Melanie nos hace trabajar, hacer la merienda, siempre, para todos los chicos. Están escapando. No. Pero siempre tratamos de cerrar con algo lindo. Algo lindo. Yo te pregunto a vos, esto, ¿no? Ya todo este mundo de sordo, algo gracioso que vos puedas contar. Que siendo sorda te pasa algo que es gracioso y que se pasa a vos nomás, porque a nosotros no va a pasar. Algo que nos puedas contar de tu lugar. Algo que te pueda contar. O algo lindo. Algo lindo que nos puedas contar. Bueno, me pasó recién, hoy. Venir acá. ¿Está con nosotros? Conocernos. Conocerlos a ustedes. No, me pasó algo muy puntual hoy. Yo estaba dando talleres de lengua de señas para el municipio de Quilmes, que son abiertos a la comunidad y unos aparte también para el municipio aparte.
pero esta vez fue abierto a la comunidad, fue inscripción récord en 1 hora, tuvimos que cerrar el formulario porque era tremendo, 400 inscriptos, yo no podía tener un curso de 400 personas. Igual tenemos un grupo lindo, son 40 personas creo, y hoy me regalaron una remera. Me dice, te queremos regalar una remera. ¿Qué? ¿No viene la próxima clase? ¿Que se están despidiendo? Claro, no, una remera. La abro, la remera, miro, dice la frase, depende del contexto. Me empecé a reír. ¿Por qué? Porque cada vez que me preguntan, Dani, ¿cómo se dice lindo? Depende del contexto. ¿Cómo se dice bueno? Depende del contexto. Malo, depende del contexto. Porque la lengua de señas es tan visual que no es lindo para todo, ni bueno para todo. Tarde, ¿cómo se dice tarde? Y depende de tarde de horario, tarde de a la tarde, depende del contexto. Ahora solamente tenés que hacer así. Entonces me agarraba una, mira, me dice tu frase. Se ve que lo traumé, con la frase depende del contexto. Ah, muy bueno. Qué genial. Muy buena, muy buena. Ya está, me marcó. Tengo una Daniela. Te queremos agradecer. Gracias por invitarme, está muy buena esto de visibilizar lo que una vez se Y sabe. siento que hay un montón de información más pendiente. Que yo siento que te iba a molestar en algún momento. No ahora, pero te iba a molestar más adelante para que si podemos volver a juntarnos y con más preguntas que tengas ganas de contestar. Si tienen tiempo, nos quedamos. Sí, claro. Les dejo la tarea, paso la data, para difundir ahora lo de las jaureches. Este video lo vamos a compartir en nuestro canal que está. Las inscripciones ahora hasta el 5 de noviembre. Así que aprovechen, porque la verdad es un dispositivo que lo que ya no tuve, gracias a empezar mi carrera así, o sea que es algo que está bueno, es cerca, el conurbano, y hay que aprovecharlo. No, hay gente que no conoce, que no tiene idea desde otros lados. Por eso agradezco la visibilización. Te hago una consulta y con esto cierro. ¿Tenés idea si el municipio de Varela tiene algo parecido a lo que se hace en Quilmes? Porque veo que, además de acá en La Jauretche, me nombraste que trabajas en el municipio de Quilmes y demás. Si acá en el municipio de Varela hay algo parecido. Sé que hay, lamentablemente no coincido con la perspectiva, pero hay. Ok. Hay algo que depende de discapacidad. Hay una asociación que se hace cargo de esas charlas. Igualmente no es la perspectiva que yo comparto, pero hay. O sea, si alguien se quiere acercar al municipio de Varela a buscar algo, hay. Buenísimo. Bueno, Muchas gracias. El aplauso para ti. Así. Ahí. Canto.